Nkomuringo gumwe gukongera kumanyisa no kushomesa abantu abakwatira n'enkora ya Parish Dev't Model mu district ya Rwampara abanyishengerizo bari yanyomwe bazyo betorira amagombora hamwe na za town council ryo mu ishaze rya Rwampara East barukongera kubangura abantu abakwatira na Parish Dev't Model zomusako deni mwe sako direbo hano gamba mutura meetinga turapafora ikikorashi government ne baragira ngo abantu muzibahe at 6%. 6 kugira gukora tore miliyoni umwaka gumwe utene mutwara mukaga aba babugino habemeruka abantu mushanja bari habukiko bwa Parish Development Committees hamwe nabo bukiko bwa za sako za hameruka weyo nanyigira ngo na bible nece uyinde na anarara kubi agifarero mwe na mukazba nimwe mwine kuronda ki akirwara abana tubakuja kushoma bejwiraho ebyo Parish Model ngizire kugirira kuyamba okurjera hiteka abo bukiko bwa Parish Development Committees tibine kukwata hasentezi kureka nabo kurebangwe birukorwa nibyo kandi nibitware enkora ya Parish Development Model misho nahabwe cyo sentezi batazigera eitima Parish Model izire kwakira umuntu weno watsigeire nyuma obugega ntwenda kubugarira nkahi hanso mu byaro ushanje umuntu najati nyembu yo kuza kusiba Kampala n'inkorere ryandaza musherwizo kansigaro watatangirenta mpinjo mwana omwaka gobye sento gugwatandikira hari kibanza cyo kwezoku bw'omuruka mu ihanga gwetegere kutunga miliyoni 17 ezigenderire kutungura entasi y'abanyayuganda bacirukorenda konka omugandi abemeruka mu district ya Shema baraba betekateshere kureto ofero mu center za Parish Development Model ngo bagahwe ahabo kubanka bemeruka bahereze kutendekwa okubararwana sofere bwono mu Parish Development Model aba bagambe bo kurabira mu chairman w'ekibina cyabo nkabemeruka Shema Parish Chief Suntown Agents Association ipomuro mugwitu turubakarebiribi kureba ngo abantu abatwara sente bazikozesa kurungi ahabwe kigendererwa cyo bazitwarira amwe na bitweta abafere ningashi abo kwenda kuteganisa program eji bweno butumo bumbinire bagahwe ahabwo kubobora butuburuho training tugitungire guidelines ziroho engenderwa heroho hine hiba kwija kurabera mu district ya Shema abebembezi bakashobora bishemerire gukorwa n'bitashemerire gukorwa mu program eji okwenda ngo etungura abantu twenda kubashara discipline kumako sente tizanyizo kushemerera okushemerera kwija banyuma abo abantu bagira ngo akanyaka simo tukagera no. So leaders help us take politics aside. Let's sensitize our people to develop and increase their household income. Abahinji n'abarisa bashabirwa kwejo n'umugisha gwa Parish Development Model okwetungura inda Aidan Bataringaya hamwe na Sheikh Abdulatif.